Ṛebbi ḥerz i Ɛacur, ad iǧǧuǧǧug, ad ittnur, ad ittnerni, ad ittimɣur, ad ikkak wi lebrur, ad izger i lebḥur, alamma, alamma yewweḍ s aggur. Ad ikcef Ṛebbi nneqlin. Mazal kan ad tettxerrifeḍ weḥd-m. D ayen i m-d-ifka Ṛebbi a tamɣart. Waqila bdan-kem-id at lxir. D acu n at lxir-agi i d-yebdan diɣen? Ur d-tewwiḍ ara s lexbar iman-im belli Ɛacur-agi isderwec-ikem Ɛacur-agi-inem. Yessa ad tettmeddiḥeḍ ṣṣbeḥ tameddit. Ur am-d-slen lǧiran ad ṛwun taḍsa. Ayen ɛni d ccetla n taḍsa, i wakken ad tsetḥiḍ yes-s? Ɛacur ɛzizen am ṭiṭuc. Iwumi iḍal yisem? Iḍal-d. Ad d-iniɣ isem-is di tiɣilt, la mačči di talat. Mačči d isem-is i la m-qqareɣ ur t-id-qqar ara. D lexruq-agi akk ad s-d-rnuɣ. La s-d-rnuḍ ad inadi lebrur, ad izger i lebḥur, alamma yewweḍ s aggur. Tebɣiḍ ad tessemɣeḍ tafriwin, ad tessiwḍeḍ d kemmini s aggur. Ça te regarde pas. La mačči d nekkini ara t-yessiwḍen s aggur. D lefhama-ines akked leqraya-ines ara t-yessiwḍen s aggur. Acuɣer Marikan akked Rrus wwḍen, netta ur yettaweḍ ara? Ad yaweḍ, ad yaweḍ. U yerna ma tḥareḍ, kker ḥers-as-d i weɣyul tesrekbeḍ, mi yewweḍ s aggur, aggur-agi ad tettṛaǧuḍ ṣṣbeḥ tameddit. Ad m-d-yawi syenna llubyan, ṭumaṭic, ifelfel. Ad m-d-infeq acedluḥ ad teskenfeḍ. Ayen akka ay argaz i k-yuɣal Ɛacur d qeḍran ayan. Aql-it, aql-it d mmi-k. Axzu cciṭan ad fell-ak iruḥ. Yak siwa netta i nesɛa akk d Ṛebbi. Mačči d keččini ara izeggren ar ɣur-s, ad tettdulluḍ. Nniɣ-am, ur d-ǧǧin imezwura a yinin ineggura. Imɣi n ṣṣaba meɛqul. U qqaren diɣen, ay iban usigna s tekkat. Ur teẓriḍ amek ara d-yeffeɣ. Taswiɛt-agi mazal-it meẓẓi, ad ikemmel leqraya-ines, ad asmi meqqer imiren ad tbin ssira-ines. Ad tban ssira-ines. Ad tban ssira-ines. Dderya lqum n 14. Akken i s-yenna Lmejdub deg wawal-is. Di ddunit ur kem-ineffeɛ, di laxert ur kem-ittcafaɛ. Ad-t-id Rebbi. Ad tceččeḍ, ad tesselseḍ, ad tesseɣreḍ. Mi d asmi meqqer izmer i yiman-is, imiren ad iruḥ. Tamuɣli ar deffir ulac. Am ufrux ay yafgen si lɛecc. Acu tebɣiḍ ad txedmeḍ? Akka i d-yeǧǧa Rebbi ddunit. Ayen yuran ad iɛeddi. Akka i d-yeǧǧa Rebbi ddunit d ṣṣeḥ. Kul lweqt ittbeddil lqum. Lameɛna nekni ur nettu ara tanaṣlit n lejdud-nneɣ. Ad neṭṭef di tɛeddit-nneɣ, di lqanunat-nneɣ, neṭṭef di ṭṭbiɛat-nneɣ, akked nnif-nneɣ, u lḥerma-nneɣ, akked ddin-nneɣ. D ṣṣeḥ ayen akka d-tenniḍ. Lameɛna, mačči irkel. Ur sseɛdal ara akk medden. Llan deg-sen wigad yelhan. La, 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 mačči irkel. Amur ameqqran deg-sen. Aql-ik ma ten-tettwaliḍ. Seṭṭlen akk cclaɣem-nsen. Ad ten-tafeḍ ad ttaskaren. Ad ttemyakaren. Ttemyekkasen leqder. Ad ttemyenkaren. Kul lɛib ad tafeḍ deg-sen. Wamma tura tcentufin-agi ad ttṛebbin tacebbubt. Ur tmeccḍen meqqar, ur tẓeṭṭen tizuras. A wid-nni dɣa, la bab la yabbur. Mi slan kan i lmusiqa neɣ ṛṛadyu, ad ten-tafeḍ ad ṭṭuglulen kan. Ad tthuzzun iqerray-nsen, ad tthuzzun iqerray-nsen, ad tiniḍ cummen ccemma n Sidi Ɛmer. Yerna ad kem-id-sferḥeɣ. Ɛacur, Ɛacur, Ɛacur-agi, s ad ttemdiḥeḍ ṣṣbeḥ tameddit. Ɣas rnu tɣersen. Attention! Lḥaṣun a mmi-s n medden, anef-as i Ɛacur deg umkan-is. Aywa. Ini-d kan tura ma yella tessuliḍ lhedra, ma d nekk bɣiɣ ad k-id-wajbeɣ. Ma d aqcic, ad k-yehdu Rebbi. Aqerruy-iw d aferḍas. Tixer-as i Ɛacur. D acu ay d-wajbeɣ? Meḥsub ayen akka d-nniɣ d lekdeb. A tura ma yella weḥd-k ara theddreḍ, hder dinna ar d-ifur uqerruy-ik tessusmeḍ. Nekkini fiḥel ma ḥesseɣ-ak-id. Ala? Ma yella teẓriḍ iman-im tzemreḍ ad yi-tǧadleḍ, aql-i nekk ad susmeɣ. Hder kan ɣef yiman-im. D acu kan ad d-cerḍeɣ fell-am. Ɣur-m ad yi-d-teskiddbeḍ ala lekdeb. Ur skiddibeɣ ara. Ihi, ihi, ula d nekk ad d-iniɣ akk ayen ẓriɣ d wayen ssneɣ. Hder ad am-in-ḥesseɣ. Ayen yellan deg ucekkar-im ɣas sneɣl-it-id. Ihi, tamezwarut tmezwura, ay imeẓyanen-agi d-teqqareḍ d yir lḥala-nsen, akken yebɣu yili, ifen-aɣ akken ɛacen. Nekkni s at zik, ma yella tecfiḍ, nečča aclim, nečča leḥcic, nečča abelluḍ, nečča timẓin. Nutni, Allah ibarek, kul lxir yugar fell-asen. Nekkni ṛwan ssmid, ṛwan lbaṭaṭa, seksu, kul lxir. Nekkni s at zik, neggan ar lqaɛa. Nutni ass-agi d imṭerḥen. Llebsa n at zik, d ijellaben, ibernyas, icifaḍ, neɣ ileḥfa maḍi. Nutni d ikustimen d tekrabaḍin d ssebbaḍ. At zik, nehhren kan iɣyal. Nutni ass-agi d ṭumubilat akked iṭaksiyen. D lumuṛ-agi i d-mleɣ. D taswiɛt i ibeddlen. Yerna tbeddel ɣef merra, ɣef medden merra di mkul tamurt. Ih. Wa tt-ibeddlen? Wa ibeddlen taswiɛt? D nutni i tt-ibeddlen. Lukan mačči d nutni, ad ffɣen Iṛumiyen deg tmurt-nneɣ weḥd-sen kan akka, ya. Lukan ḍfiren ssira-nni n at zik akka am keččini. I nekk d acu i yuɣen? Acu k-yuɣen? Ih. Ala, ala, Ṛebbi muqel. Ah, ur k-yuɣ wara. Acu k-yuɣen? Ah, jamais yella kra k-yuɣen. Ah. Keččini ɣas mi tluleḍ, ass-nni amezwaru deg tluleḍ, nefqen-ak-d aqerru n uzgen. Axaṭer qqaren akkagi d lɛada. Ih, d lɛada. Dɣa tebdiḍ ddunit-ik s uzger. Asmi tewwḍeḍ d aqcic aṭuṭaḥ, ad tekkseḍ izgaren. Akken meqqreḍ cwiya d aterras, tcummuḍ deg iccew n uzger. Mi teqqleḍ d argaz ameqqran, tkerrzeḍ s yizgaren, arkasen-ik d aglim n uzger. Tura mi aql-ak dayen teččfeḍ, ah, tezga tseṭṭa n uzger deg ufettus-ik, ad teẓẓaḍ ay sizan. Ma txedmeḍ leḥsab, yeɛni, ddunit-ik merra, merra, ay amɣar. Anɛam ih, tluleḍ d azger, tɛaceḍ d azger, ad temmteḍ d azger. Akka i tebɣiḍ. Ccah! Atan ma yella nekkini tḥesbeḍ-iyi d azger, wellah ar kemmini ar kem-tif tfunast. A wlidi, yehwa-yaɣ kan ad nhedder, ad nettnaɣ dagi baṭel. Axzu cciṭan, wa, wanag at zik-agi f agi d-theddreḍ. Ur rbiḥen ddunit, ur rbiḥen laxert. Ɛeddan si ṭṭlam ar ṭṭlam. Wanag imecṭuḥen-agi ara tettlaqabeḍ akka tura, ah? Ana Allah ibarek am nutni am leǧnas. Ɣran irkel, tebɛen lmitiwat, trisiti, ssnen leṣnaya, nehhren rruplanat. Kan fehmeɣ a min aniɣer ad tedduḍ. Tura kan ay d-tiniḍ qrib ad awḍen s aggur. Ad awḍen, ih. Acuɣer ur ttawḍen ara? S yixef n Ɛacur. Aramma s afellak, ar d awḍen s aggur. Neɣ ad twalem d aggur ad d-iṣibben ɣer-sen. Wagi d ṣṣeḥ. Wagi d tidet, tzemreḍ. Xaṭer ma yella kra i k-ixuṣṣen, ad t-id-tɣeḍleḍ kemmini s iḥeckulen. Ad t-id-ɣeḍleɣ, ih. Ayɣer ur t-id-ɣeṭṭleɣ ara? S yixef n Ɛacur, a lukan ad iyi-yehwu, ar s tmeddit-agi. Ad t-id-twaliḍ daxel n lǧefna, annect uɛejmi, ad yettrebrub deg waman. Ala, ala, wagi ur qebbleɣ ara. Xaṭer ma yufa-t yeɣli-d, ur yettuɣal ara s amkan-is, alamma s win ɛzizen fell-am. U nekk ẓriɣ d aqerru n Ɛacur kan ara tent-yaɣen. Ur bɣiɣ ara ad mmteɣ d amengur, bɣiɣ ad tt-ǧǧeɣ teɛmer. Ah, ay argaz, deg wayagi aql-ak tɣelṭeḍ. Axaṭer ɣur-k ad tǧeɛleḍ, yeɛni, imi k-id-ǧadaleɣ, ad k-ttedduɣ akk akka, yeɛni, di nneqma. Nekkini ar ɣur-i, ulac win yeɛzizen fell-i deg ddunit am keččini. Ya, d nekk i tḥemmleḍ. Ad aqerru-iw i tessarameḍ ad tṣeddqeḍ d leɛcur i waggur. Ih, d nekk i tḥemmleḍ. Tḥemmleḍ-iyi akken tḥemmel tḥemmalt. Asenǧal atan qebleɣ ad fkeɣ aqerru-iw i waggur-agi tebɣiḍ ad t-id-tɣeḍleḍ. Ih. Ur teẓriḍ ara tura yuɣal yesɛa imawlan-is? Yah. Atan ẓẓan dinna tilisa Rrus akked Marikan. I lukan ad kem-id-qesden, acu ara sen-tiniḍ? Amek ara ten-twaǧbeḍ? Winna tura d ccɣel-iw, ay yeffeɣ-ik waɣbel. Akken zemreɣ ad t-id-ṣubbeɣ, ad d-ṣubbeɣ aggur. I zemreɣ ad ḍebbreɣ aqerruy-iw yid-sen. Ad d-asen, ad xedmen négociation yid-i, ad hedren yid-i, ad hedreɣ yid-sen. Ah, ya sstut m lebtut. Ẓriɣ ur m-tezmir tamart wala tamrart. Lḥaṣun. Ha? Mazal am d-rnuɣ yiwen n wawal. Rnu-d sin, ma tebɣiḍ. Anef-as i Ɛacur. Anef-as i waggur. Anef-asen i yimeẓyanen. Anef-asen i yimɣaren d temɣarin. Kul yiwen ad ixdem ccɣel-is. Kul yiwen ad ixdem ṛṛay-is. Anda tt-yessaweḍ Ṛebbi ad taweḍ. D netta kan i iqeṭṭun lecɣal. Ha, Ṛebbi ḥerz i Ɛacur. Ad yeǧǧuǧǧug, ad yettnur.